Himi ke kamata ai ʻetau lotu fakafetaʻi, ʻetau fāmili he efiafi ni. Himi hono 114, ʻE ke mou meʻa hake ke tau hiva. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, kuo kalangaekina ko e maʻanga ia, pea ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Konga hono nima. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, ka ʻe maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni. konga tohi lau maʻatautolu feituʻulaʻā ko eni ke fai ʻaki haʻatau fāmili ʻi he pō fakaʻosi ko eni, ke tatau mai ai ʻa e pekia ka ko e taʻu kehe ko Siosifa Maʻasi Heimuli. Toʻo ia pea mei he vahe fakaʻosi ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, vahe hono 4, pea te u lau atu pē ngaahi veesi mei ai. Te u lau atu pē veesi ʻuluaki ki he veesi hono 4. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia ko hoku kāinga ʻofeina ʻoku ou holi ki ai, ko e fiefiaʻanga mo ʻeku teunga ʻa e ʻofeina lahi ke mou tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki. ʻOku ou kole kia ʻIuotia, pea u kole kia Siniteke, ke mo loto taha pē ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku ou kole atu kiate koe foki, ko hoku hoa moʻoni, ke ke tokoniʻi ʻa e kau fefine ko ia naʻe ngāue mo au ʻi he ongoongolelei, mo Kelemeni foki, pea mo hono toe ʻo ʻeku kaungā ngāue, ʻa ia kuo tohi ʻo e moʻui honau hingoa. Fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki, ʻoku ou toe pehē, fiefia. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Fakatapu atu pē eni ki he fahu ʻo e fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu heni ki he pekia. Fakatapu heni ki he uitou pea mo e fānau. Fakatapu heni ki he haʻa taulaʻeiki kotoa pē. Fakatapu heni ki he ongo fāmili, kae ʻumaʻā e fahaʻifale ʻa fefine, pea mo e fahaʻifale ʻa tangata. Kae tuku pē ke ʻatā moʻoku e faingamālie ni ke fai haʻatau fāmili, koeʻuhi ko hotau pō māvae pea mo e pekia. Fāmili, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e faʻahinga ʻe niʻihi ʻiate kimoutolu te mou fehuʻia ʻa e tuʻunga ʻo e motuʻa sevāniti ni, naʻa ne fua e fatongia ʻanepō, pea fai ai mo ʻetau fāmili he efiafi ni. Hingoa e kiʻi motuʻa ko eni, kapau ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha, kiʻi motuʻa kita ko Pita Likilikipua. Ko e kiʻi ʻuhiki kita ʻa e motuʻa ko Palupua. Ko e pekia ʻi he fānau ʻa Levalitia, pea mo ʻOsaiasi Malupō. Lahi taha ʻAti, lahi taha e fānau ʻa ʻAtua Vili Heimuli, pea ko e pekia ko e foha ia ʻo Vili Heimuli. Ko e tehina ʻo ʻAti, ʻa Viliapua Papālangi, ko e tamai ia ʻa Palupua, ko e kui ia ʻa e tokotaha. Ko e pekia, ko Paketi. Pea talu e mole ʻa e taʻokete ko eni, pea fai e fetāʻaki, naʻa ku ʻohovale ʻaupito. Tanga Maʻasi. Talamai, ko koe pē mo Vilivaka. Ko ʻAtu, hoko hake ai ʻa Saia Tētē, ko Vilivaka ko e mokopuna ia ʻa Saia Tētē. Pea toki hoko ʻa Pua ko e kui ia. Kuo mole e kakai naʻa tau falala ki ai. Mole e kau tangataʻeiki. Tau toe pē ʻa fānau. nofo pea puputuʻu ʻeku fakakaukau. Hana konga tohi. Fai ʻaki e fakamāʻopoʻopo hotau fāmili he efiafi ko eni. ʻAlu e fakakaukau, hingoa ʻo e pekia. Sōsifi, Maʻasi, Heimuli, Sōsifa, ko e ʻuhinga e hingoa Sōsifa, ke fakatupulaki mai ʻe Sihova. Ke tānaki mai ʻe Sihova. Fuofua fokotuʻu au he kuata ʻa e Siasi Tonga he 2010, ke u hoko ko e faifekau. Kuo lahi e tangataʻeiki ko Mapitoa, ʻo nofo hako kiu Mapitoa, ʻosi faifekau ia he Siasi Tonga. Mau pou hiva ko ē he kuata, pea ko e lea ena ʻe fai ʻe Kiu. Ko au pē taha he fāmili ko eni ʻo tamai, ʻo tuʻu he tuʻunga ko eni ʻo e faifekau. Tuʻu e fāmili ʻeku faʻē, tau faifekau. Tālunga moʻui ʻo e kiʻi tehina ko ē. Pea ʻi he kuata Maʻasi, ke Maʻasi hake ai, ko e kakai lotu he fāmili. Maʻasi, tuku ke hoko homau pō fakaʻosi mo koe. Ke mau ʻasi hake ai ko e kakai mo e fāmili lotu. Ke fakalahi mai ʻe Sihova. Ke mau ʻasi. Ko Heimuli, taimi ko ē naʻe faʻa fehuʻia ai ʻe Maʻasi, ʻalu maʻu pē fakakaukau ki he fuʻu koloʻeiki, kolomotuʻa ki Heimuli. Heimuli Tongoleleka pē eni ia. He naʻe ʻikai toe ha kakai ke nau fai e fai folau tahi ʻo tatau mo e kolo ko Tongoleleka. Ka lau hono kau ʻeiki vaka, fonua ni ʻau tahi. Ko Heimuli, ko Heimuli, ko e hē ʻi muli. Ko e uho Heimuli, Tongoleleka. Sino Maʻasi, ko e moʻoni pē ʻene fai ʻeku Heimuli ia. ʻAho ni, laukau e kau folau tahi. Koeʻuhi, kuo tupulaki e ako pea nau ako ʻi muli. Maʻasi, mo e kau Heimuli, mei Tongoleleka. Kau tikite lōkolo pē ia ʻi Tonga. Ka koeʻuhi ko ʻenau taku ʻikai ke nau poto, pea hingaki pē ʻenau falala kia Sihova. Fakatūʻuta e vaka kotoa pē ʻoku nau folau. Ha faʻahinga taulanga pē ʻi māmani. Naʻe hē ʻa Maʻasi muli. Taimi ko ē naʻa ku talanoa ai ki he kiʻi polokalama he Facebook fekauʻaki mo e ngaahi vaka Pita Uona mo e ʻofa Pita Uona ki Tonga. ʻOku vale pē tohi mai taha, pea mei Tasmania. Ko e ʻeiki vaka eni he ngaahi vaka savea lalahi ʻa ʻAositelēlia. Ka ko e Tonga. Ka ko e talaloto ena ʻe toko ua ko eni kiate au. Mai, Faifekau, naʻa ku ʻalu hake au ʻeiki vaka. Kuo ʻosi ʻosi e ngaahi vaka ia ʻa Pita Uona. Ka ko ʻeku talaloto, neongo ʻoku ou tikite muli, ka naʻa mau kei ofoofo pē he kau faifolau. Ako pē ʻi Tonga. Ka naʻa nau ō pē mo e ako ʻi Tonga hē ʻi muli. Pea fakalau mai he ngaahi hingoa. Kau ai hingoa pekia. Pehē e tokotaha ko eni, kau ʻe kau seniale, naʻa mau ofo mautolu pe naʻe anga fēfē ʻenau ō mai pē mei he foʻi piliote ʻo fakatūʻuta e ngaahi vaka he ngaahi taulanga. ʻA e motuʻa ʻe taha mei Felemea, ko e kaungāʻiki vaka ʻe toko taha. Tā mai e tangataʻeiki ʻe taha pea ne tala mai, Faifekau, naʻe haʻu e taʻokete ʻo Pita Uona, pea mau folau pea haʻu e tangataʻeiki ko eni mei Felemea, pea ne talaange ki he tokotaha ko eni, haʻu sio he mape fai folau. Sio he mape fai folau ka tau folau. Pea nau aʻu ko ē ki he feituʻu naʻa nau aʻu ki ai. Pea ko e ʻai ko ē ke nau foki pea talaange ʻe Pita Uona, haʻu, tau toe sio he mape fai folau. Tangataʻeiki ko eni, naʻe atu ko ē ki he saluni, kuo fuli he mape ia hanga ia ki lalo, kae ʻalu hake lalo ia ki ʻolunga. Ko e fai folau ia e motuʻa, ko e ʻalu ko ē ki he taulanga ke folau ki ai pea hanga tonu leva e mape. Ko e taimi ko ē ʻoku foki ai, pea fuli leva e mape ʻo hanga ki lalo kae toe foki ki he destination naʻe haʻu mei ai. Talaange leva ʻe Pita Uona ki he tokotaha ko ē, teʻeki ke u sio ha pālangi fai folau pē. Ka ʻoku teʻeki ke mau hake mautolu ha hakau kei ʻalu pē ʻeiki vaka ko eni ʻo tau ki he taulanga naʻa mau haʻu mei ai. Kei folau fuli ki hei pē ʻe ia e mape. Aʻu ki hono taulanga. Ko e ʻilo e taimi ʻoku vale ai e tangata, pea hingaki moʻoni ʻene falala ki he ʻOtua. Ko e ʻilo e taimi ʻoku poto ai e tangata, hingaki e poto e tangata ki hono mataʻitohi. Hingaki ki heʻene ako. Sosifa, Maʻasi, Heimuli. Fanongo he talanoa. Talanoa mo e taʻokete ʻanenai. Tala mai Viliami-Pua. Tala atu ʻeku ʻofa he taʻokete. Tangata ena, ko e meʻa pē ʻoku tuʻu ki ai ʻene fakakaukau, ko e meʻa ia ʻe fai, ʻe fai pē ke lao. Ko e ʻaho ni e talanoa, melie ki he tangata. Fēfē ko e fāmili, fēfē au. Hala e ʻuna loto ʻoku fai ʻe Maʻasi ki he fānau mo e fāmili he ʻaho ko eni. Ka mau naʻa tau faingamālie ke talatuku ʻa Maʻasi kia tautolu. Hala e talatuku ʻa Maʻasi ʻe fai maʻatautolu. Ko e kiʻi konga tohi ʻaho ni, ko e talatuku eni ʻa Paula ki he kāinga Filipai. Pea ʻoku ou tui taʻe toe veivei. Ko e talatuku ko eni ʻa Paula, ko e loto ia ʻo e pekia. Ke fai ʻaki hotau fakamāʻopoʻopo he efiafi ko eni. Fai ʻaki hotau fakatahatahaʻi. ʻA ia e lea ʻe fā ngāueʻaki ʻe Paula ki he veesi 4 ko eni. ʻI he lea ʻe fā ko eni, ko e ngaahi uhoʻi lea ia ʻi he talatuku ko eni ʻa Paula naʻe fai maʻa e kakai Filipai. Talaange ʻe Paula, ko hoku kāinga ʻofeina kimoutolu. Ko hoku teunga kimoutolu. Fāmili, ko e taha ia ʻo hotau teunga. Ko e taha ia ʻe fakafofonga ʻetau ʻofa, ʻe fakafōtunga ia hotau teunga. Hangē ko e faʻa akonaki e kau vaivai. Lea tuku ki heʻenau fānau. Ka ʻoku ou mate ai, tanu au ke puli. Koeʻuhi ko e ʻaho te ke fai kovi ai, ʻe toe taʻaki mai nautolu mei he faʻitoka. Ko e akonaki ia ʻoku tuku mai kiate kitautolu. Feʻofaʻaki, ko hoku kāinga ʻofeina kimoutolu, ko hoku teunga kimoutolu. ʻOku tala hoto tangata he teuteu. ʻOku tala hoto teuteu, ʻa e tupuʻanga, ʻa e tuʻunga fale, ʻa e halanga toto. Ko e fai pē kovi ʻe taʻaki hake hotau fāmili. Toe taʻaki hake ai mo ʻetau mātuʻa. Talaange ʻe Paula ki he kiʻi kāinga, kāinga ʻofeina kimoutolu, ko hoku teunga kimoutolu. Pea ne fokotuʻu leva e fakakaukau ko ē. Mou tuʻu maʻu ki he ʻEiki. Ko e lea ia naʻe fai ʻe Paula he veesi ia. Ko e taha ia ʻa e fakamoʻoni ʻa e meʻa ʻoku te ʻofa ai ʻete tuʻu maʻu heʻene akonaki. ʻIa faingofua pē ngaahi meʻa ia ke tau tuʻu maʻu ai. ʻOku ʻi ai pē ʻetau kau kengi ʻatautolu, ko ʻetau kaungā finemātuʻa, tau tuʻu maʻu, ka tau ka lau, ngata pē ai. ʻOku ʻi ai pē hotau kaungā inuinu ia ʻatautolu. Tau tuʻu maʻu he ngaahi malaʻe kehekehe pea lava ke tau fakatahataha ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻu maʻu ia ʻe tatau mo e taimi ʻoku tau tuʻu maʻu ai he ʻEiki. Ko ʻetau kau inuinu ko ē he pō ni, tau ʻā pē ʻo hū langa e ʻulu pea lau mo e moʻoni. Ko e tuʻu maʻu ko ē te tau taha ai he ʻEiki, tau fiefia pē he momeniti kotoa pē. Ko e kole naʻe pekia ki he fāmili. Ko e kole naʻe pekia ki he fānau. Ko e taha ia hotau teunga, te mau pē tau tuʻu maʻu pē he ʻEiki. ʻOsi pē talaange leva e kiʻi fakakaukau ko eni ʻe he ʻaposetolo. ʻIuotia, Siniteke, mo taha pē he ʻEiki. Tuʻu maʻu he ʻEiki, taha pē he ʻEiki. Meʻa ʻuluaki ko e ongo finemātuʻa eni naʻe lea ki ai e ʻaposetolo. ʻIuotia, Siniteke, ke maʻu ke mo taha he ʻEiki. Mou ʻilo ko e finemātuʻa, ko e lahi e maumau ʻetau nofo ko hoʻomou ngāue, ʻikai ke lava ke mou taha. Maumau e fāmili. Taha ia e talatuku naʻe fai ʻe Paula ki he kakai Filipai. Siniteke, ʻIuotia, mo taha he ʻEiki. Ko e taha, ko e foʻi lea ʻoku tuale, kae tatau. Ko e foʻi lea ko ē, ko e tā, ʻoku ʻuhinga ki he meʻa ʻe ua, tā ʻalu, tā nofo. Ko ha meʻa ʻe ua. Ko ʻene ʻalu ko ē hā ʻi mui, mahino mai ko e fotu mai ʻa e meʻa ʻe ua, ʻikai toe kehekehe. Tā, hā, ko e meʻa ʻe ua ʻoku na taha. ʻIuteke, Siniteke, ʻIuotia. Tuku ho ʻIuotia, tuku ho Siniteke. Mo hā mai kuo mo tatau pē he ʻEiki. Fāmili, ko e fiemaʻu ia ʻa e pekia. Kehekehe pē ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻe toto tau tupu ai. ʻIlo e meʻa te ne fakamāʻopoʻopo tautolu. Ka ui kita ha hingoa, pea pehē siʻi, ui ki he finemotuʻa ko ena ko e kafi. Pea te toki tulia kita e kafi. Pāhia kita he mavauvau mo e tangai hoto foʻi mata he kafi. Fakamāʻopoʻopo mai hotau kehekehe, ke tau taha pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuʻu maʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, taha he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hanga leva he veesi hoko ʻo tala mai, ke ngali mo e kakai kuo tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Moʻoni ko e fakapulipuli ia ʻe lau ai kitautolu fāmili, ko e kakai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Taimi ko ē te tau tuʻu maʻu ai ʻi he ʻEiki, pea tau taha he ʻEiki, ʻe lau ai kitautolu ʻo tohi ʻi he tohi ʻo e moʻui. Tangi ko ē ʻa Tēvita ki he ʻOtua, ʻosi ʻene hinga ʻia Patisepa. Vahe 51, veesi 10, pehē ʻe Tēvita he liliu ʻa Uesi. ʻE Sihova, ke ke fakatupu ʻiate au ha loto ʻoku maʻa. Pea fakafoʻou ʻiate au ha laumālie tuʻu maʻu. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fekainaki ai, meʻa ē ko ē ʻoku tau ʻāvahevahe ai, ko e ʻikai ke ʻi ai e laumālie ʻoku tuʻu maʻu ʻia tautolu. Tau tuʻu maʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ʻuli ai ʻetau sio ki hotau kaungā fononga, ko e ʻikai ke maʻa hotau loto. Meʻa ia ʻe tohi ai fāmili hotau hingoa he tohi moʻui. He kuo ʻosi tohi e hingoa ia ʻo e pekia he tohi moʻui. He ko e tangata pē eni ia ko hono natula pē ia ʻoʻona. Ko ʻene moʻui pē ʻaʻana ia. ʻA e tuʻu maʻu he ʻEiki. Pea taha he ʻEiki. Ko e ʻilo ko e hā naʻe ʻai ai ki he ongo fefine ke fiemaʻu ke fakakolekole ki taha he ʻEiki. Pea ko e taimi ko ē te tau tuʻu maʻu ai he ʻEiki, Pea tau taha he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tohi ai hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Pea hunuaki mai he veesi hono fā. Mou fiefia leva. Ka ke tau fiefiaʻanga e fānau. Ko e meʻa pē ke tau fiefia ai, ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ka heʻikai ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Kapau heʻikai te ke lava tuʻu maʻu he ʻEiki. ʻIkai ke lava ke tau taha he ʻEiki. Kae tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ka ko e meʻa te tau fiefia. Talanoa atu e Fakahā, tau tuʻu he taha sioʻata. Hiva e Lami mo hiva ʻa Mōsese. Ko e kakai kuo hā, fō hotau teunga ʻi he taʻataʻa. Ko e lea tuku ia ʻa Paula ki he kakai Filipai. Ko e loto ia ʻo e pekia maʻa e fānau pea mo e fānau. Tau fakafāmili ko eni. Ko ʻetau fakamāʻopoʻopoʻanga. Ko e taha huafa, huafa pē ʻo Sīsū. Huafa ke tau taha ai, ko e huafa te tau melino ai, ko e huafa te tau toetuʻu ai, huafa te tau moʻui ai. Huafa ʻe tohi ai ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Masi. Ka ʻoku fie taha pea mo hoʻo tama. Tuʻu maʻu pē Sīsū. Tau taha he ʻEiki ko Sīsū. ʻE tohi ai ho hingoa he tohi ʻo e moʻui, tohi ai ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻA hono fakapulipuli ko e hiva ko e fānau. Ko Sīsū he fāmili. Ko e ʻaho fiefia. Kamata pē mei he fāmili. Ka tonu pē fāmili, melino siasi. Melino e ngāueʻanga, ako, kamata pē mei he fāmili. Neʻineʻi ke hanga ʻe Sihova ʻo tohi e fekau hono nima. ʻOsi e fekau ʻuluaki ki he fā, talanoa hotau tauhi vā ki he ʻOtua. Fekau hono fā, talamai manatu ke tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hā, ʻe ngalo e ʻaho Sāpate. Talu e ʻoua, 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 ʻe mafuli leva manatu. Fāmili, mou manatuʻi e ʻaho Sāpate. Ko e ongo fekau pē ʻe ua ʻoku kehe he loto. Fekau hono nima leva pea talamai, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ko e fekau hono nima, ko e tafoki ia ʻa e fekau ʻe 10 ʻo kamata, hoʻo tauhi vā ko ho kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ke kamata ia mei he kaungāʻapi, kae kamata pē ʻi loto fale he fekau hono nima. Ko e fekau hono nima ʻa e fakaʻapaʻapa, ko e lea ia ki he faʻē, ki he fānau, ke fai ki heʻene tamai mo ʻene faʻē. ʻElemēniti ʻe tolu ʻo e fāmili talanoa ki ai e fekau ko eni. ʻA e fānau, mou fakaʻapaʻapa ki hoʻomou tamai mo e faʻē. Ko e fekau ia ʻoku kamata ai e tāpuaki. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga ange ʻi he pekia fāmili, ka ko hono fakamāʻopoʻopo kitautolu. Kau toe foki pē ki ʻapi. Ka ko ʻeku lea he Sāpate ako ko ē ʻa Nofosoa. ʻOku talaange pē ako ko ē ngaahi ʻapi, ngaahi siasi kehe, ʻoku nau ako nautolu ʻalu ki muʻa. Mautolu ko eni he Siasi Tonga, mau ako fakaholomui mautolu. Koeʻuhi he ko e ngaahi ako ko ē, ngaahi ako kehe, ngaahi siasi kehe, nau ō nautolu ki he ʻapiako mo e ʻunivēsiti. Mautolu ko e Siasi Tonga, mau toe ō mautolu ʻo tangutu he lalo vaʻe kau faifekau mālōlō, mo e tamai, mo e faʻē, mo e kau tangataʻeiki. ʻE hifo aka mau. Mau kei nofo pē he tala ko ē ʻoku tala he Saame 133. Ko e meʻa ia ʻoku fiefia ai mo feʻofoʻofani ai ʻa e kakai ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko e lolo ʻoku kei tafe hifo. Tafe hifo mei he kau tangataʻeiki. Tafe hifo ki he tamai, Tafe mai kia koe, tafe mai kia au, tafe ki heʻeku fānau pea mo hoku hako. Fāmili, ko ʻetau fāmili, ko e ngaahi siasi ia fai ʻena fai. Kei tafe ni pē. Hangē ko ʻeku lave ʻanepō. Kamataʻanga māmani, kamata he fāmili. Ngaohi ʻa māmani, koeʻuhi ko ʻIvi mo ʻĀtama mo e ʻuluaki fāmili. Fakaʻauha māmani he ʻuluaki 2000. Toe kamata ʻa e māmani foʻou, kamata pē ʻia Noa mo e mali, mo e fānau, mo e mali fānau. Toe kamata pē fāmili. Haʻu ʻa Sīsū, haʻu leva e Tamai, haʻu ʻa e ʻOtua, ke toʻo e ʻā vahevahe kotoa, ka ne veloaki mai he ʻaposetolo. Ko e meʻa ko ē te tau taha, ʻikai ke toe lau hotau ngaahi fāmili mo tau kehekehe. ʻIkai ke toe lau hotau ngaahi siasi, hotau ngaahi ʻapiako mo hotau ngaahi fonua. Ko e huafa pē taha. Ko e huafa ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haʻu ʻanenai, mou manatuʻi pē ʻoku ʻikai ke u feangai mo e himi ko ē Uēsiliana. Pea u kole ange ʻi tuʻa hē ke ʻumaʻā ha himi ke fakaʻosi ʻaki ʻetau failoa fā. Ke tamai leva he tokotaha, kau he kulupu ko ē ʻia Maʻasi. Ko e himi manako ʻa Maʻasi, ko e 499. Ko e fai pē ʻenau meʻa kotoa pē, loto pē ʻa Maʻasi ke hua pē, ke hua pē ʻa e himi 499. Tuku pē muʻa ke tau fakaʻosi ʻaki ʻetau fāmili ʻa e himi hono 499. Pea ka hili ia, fai pē ʻetau lotu, fai mai lotu ʻa e ʻEiki, tau toki fakaʻosi ʻaki. 499 ʻo e himi. Ko siʻetau moʻui, ko e fuʻu vahanoa, mafai ʻe hai ke fakaʻuli he poto taʻeʻiloa. Ko e fononga ia, ko e fonua faingataʻa. Tuʻupupu hono ilifia mo fihi hono hala. ko ē naʻa ke folofola pea hoko ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa ke folofola pē ke maama mai pea maama mai. Pea naʻa ke folofola pē ki he taʻe ʻi ai pea ʻi ai. Pea ke folofola mai ʻoku lelei ʻa hoʻo fakatupu, ke fakamahino ko hoʻo teuteu lelei, pea mo e fānau naʻa ke ngaohi ko e tatau mo e ʻAfiona. Naʻa ke ngaohi kimautolu ʻi ho ʻīmisi pea mo e anga, pea mau faifaianga he hala fononga ʻo talangataʻa. ʻE Sihova, naʻe ʻikai ke ke tuku ke mau mate heʻemau angahala. Pea naʻe ʻikai ke ke fakatau ʻaki ha koloa pe ʻomi ha ʻāngelo. Ka naʻa ke pole pē ke ke hifo mai ke fai ai homau hākeakiʻi. Fakatoka e ʻamanaki, fononga ʻa ʻIsileli. ʻI he ʻaho naʻa ke hāʻele mai ai ki māmani, hamumu ʻemau moʻui he matelie ʻo e fonongaʻanga. Mālō pē ʻEiki, ko ha loki taliʻanga e fanga monumanu ke talitali ai koe. Naʻa ke hifo ki he maʻulalo taha, koeʻuhi ke fakaʻamanaki ai ʻa haʻa tangata. Koeʻuhi kapau te mau pehē ko e maʻulalo taha naʻe fanauʻi ai kimautolu, ʻikai, naʻa ke toe maʻulalo pē ai. Pea ke mate he fakamaau, ke tatau ai pē pe ko e hā hamau mateʻanga, ʻoku kei ʻamanaki pē ʻoku ke lalo pē ai. He ko e ʻOtua koe ʻo e hapai hake, ʻo e hala fononga ʻoku mau ʻi ai. ʻI he efiafi ko eni ʻoku mau fakatahataha mai ko e fāmili. Ko e fāmili, ko e ʻuluaki fokotuʻutuʻu māʻoniʻoni ia ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea mau ʻalu mo foki, tui mo tui, tei mo vai, utu mo lilingi he hala fononga. Ka naʻe ʻikai pē tuku hoʻo tuli mui mai. Naʻa ke fakaola he kolosi, kae toe ʻi ai e ʻamanaki. Pea ke akonekina kimautolu, vikiviki he mamahi, he tupulaki ʻa ʻemau kātaki. Ko e fononga ʻoku mau fai, ko e fononga ʻo e tangi pea mo e mamahi. Ka ʻoku tala ʻe he tohi, monūʻia ia ʻoku kātaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga ko ia pē ʻe ikuna. Ko e fononga ʻoku mau fai, ko e feʻauhi kātaki ʻe ʻOtua. ʻOku tala mai, ko e tupulaki ʻemau kātaki ʻe ʻā homau mata ʻo ʻilo. ʻE toka e ʻamanaki hala fononga, ʻa e fononga mei taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi ko e pekia kuo ne ʻeʻepa. Koeʻuhi naʻe ʻaonga heʻene moʻui ke mau ako ai. Pea hoko ʻene taliui ke mau fakamāʻopoʻopo ai. Mau lau tāpuaki ai. Fakafetaʻi pē ʻOtua, ʻo fakalaumālie lelei ʻa Fatafehi ʻo Lapa. Pea mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Kupi. Kau ai e fahu, ʻetau vavaka ia ʻo ʻemau kātoa, ʻa ko e kātoanga taliui ki hoʻo ʻAfio. Fai tāpuekina ange haʻa taulaʻeiki, ʻa Tufunga Ola ʻAteauloa, pea mo e fua fatongia ʻoku nau fai he siasi. Fakafetaʻi pē ko ʻenau fai e lotu māʻoniʻoni pea fakaʻataʻatā ai e feituʻu ni. Ke hoko ia ko homau fanga ʻota, fai ai ʻemau fakahikihiki ʻOtua ko e fakamāvae ʻoku mau fai ko koe. ʻOua naʻa ngalo homau fāmili. Mo e veloaki akonaki kuo tuku homau ʻao ʻi he efiafi. ʻO ke hoko ia ko e tenga moʻui. Koeʻuhi ke fai homau tuʻumaʻu, fai homau taha, tohi ʻa homau hingoa he tohi ʻo e moʻui, pea mau fiefia ai he ʻEiki. Fakafetaʻi, ko hoʻo foaki tamaioʻeiki. Ke hoko ʻene taliui mo ʻene ngāue lelei ke fai ai ʻemau taha ʻi he efiafi ko eni. ʻOtua Māfimafi, kuo tuku atu e vaka ʻo e pō ko eni, ka ko ʻemau kole ke ke fakatoka ha hala mālie ʻo e ngāue ko e pō. Fakalaolao ange e ngaahi tuʻunga kotoa pē pea mo natula. ʻE fakatatau pea mo e nāunau ʻo e pekia. Fakafetaʻi hoʻo ʻi taʻataʻa, ke hoko ko e ʻalofihaʻu ʻo e ʻAfiona. Ko e pō ko eni ʻOtua, tuku ke mau fofola pea liliu homau loto ʻi ho ʻao. Pea ʻofa ke hoko homau loto mo ʻemau lotu ko ha ʻinisēnisi manukatala ʻi ho ʻao. Hifo ha tāpuaki, hifo pea mo ha meesi. Ke fai tāpuekina ange fāmili. ʻUfiʻufi ange ho taʻataʻa, ʻo ʻofaʻi ʻaki ho Laumālie. Ke mau taha ʻo aʻu ki ha tuʻunga ʻe tokoto ai ʻa e pekia ʻi hono fanga kelekele. Ko e anga e loto ʻoku fola ʻi ho ʻao, ka ʻoua naʻa fai homau loto angahala, fai pē ko ho finangalo māʻoniʻoni pea mo haohaoa. ʻOua naʻa tafoki, pe tafoki ho tāpuaki mo e monūʻia, ko e hulu ʻemau faiʻanga ki ho ʻAfio. Ka ʻoua ʻemau lotu ʻi ha langi ʻoku maʻa. He ko e ʻOtua fakaʻalolelei ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu ʻo na hiki pea fai pē ʻo taʻengata. Pea pehē ki he fānau ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā e fahu, pekia pea mo e ongo fāmili, pea pehē ki he siasi, ʻa Haʻa Taulaʻeiki. Ko e kiʻi tuʻutuʻuni ʻo e pō mo hono polokalama. Ko e 8 ko e failotu ia ʻa e siasi. Pea ko e 9 ʻe hū mai ai e failotu ʻa e kāinga Fasi-mo-e-Afi. Pea kapau ʻe ʻi ai ha toe ai ki he taimi ko ia ki he 10 ki he malanga ʻapō. Pea ʻi ai ha ngaahi manatu melie, ʻe fakaʻatā he taimi ko ia. Sai pē ko hotau falelotu mo hotau ʻapisiasi, ʻoku ʻikai ke tau toe fakangatangata tautolu ia. Koeʻuhi ko e ʻapisiasi ko eni, naʻe langa eni he 1997. Ko e tehina pē ʻo e pekia ko Pita Likiliki Pua Lahi, naʻa ne langa eni, pea kau pē mo Pita Likiliki Pua Siʻisiʻi he langa e falelotu ko eni. Pea mahalo naʻe tokamuʻa pē, tokateu e maomao fai e ngāue ko eni. ʻE tau kiʻi ō mai he fāmili ʻo faʻiteliha e falelotu ha taimi. Fakamolemole atu pē Faifekau Sea, ka ko e anga pē fie hua. Ka tau toki fakaʻosi ʻanai.